Fesker na sab a chanig bat don balle, de geniusjach don vag, feikeraden a shalig. Vai Jesu musalens en graunaardig na vlaien, zwa kotoch a goling manuacher en halu, let gie feint. Va kjos a vilardig, vai slutoch na koshoch, haroni eintje kloostach, verne gavons en hoshoch. Va mos na tortor de goed eintje an kavak, go erop sjo vi kruak ein kielemate ge hajar, mas eisje sak. Wordt verkulard du, an een horach na galig, Sheatje moor han van huver, je nule la savage. Or ha me shorse te genje go al koni nasaragen, Keinig hef scheische kamat loot halse, mas tjejar gudge. Han ik misnjoch gestoches, han ik joles nang horach, smisje marachig mak jani shot ol me vraag. Sjo marachig mak ruagein, sin es verchalem en nabi, Sjo tramot mak guljam, sa pradat postik malach, mas keine laat. Ha mi tolish jar feikens, bi mi dulich jar fagal, ik heb een aul kom agachi, shema wens anagani. Hoort marachig chef rekord, hou postik moch artens, sjen nien braaf mohanath, nien behinje victani, sa sjen ma. Ik heb een ouwelijkes Joshugach nie has een aardig, wie ar bruine kut harish, le maraks benhate. Wie tolish jar feikens, jo i neoch genaatje, far roi na niens, far negagi karden, go fata sho. Han ik karabat garnioris chailien ge hajar, sle orde vi gloos, gol shies gunne hashik. Maak ruk an je goorni jen roker manem, Vai los in de behaveltje vi shul ne mare na vi en sho. Ran ik shin je naatje vet fever ne kalje, Shin krahig ar lavens fieve garit gachai. Steeg rai man a hashus kom arning iljen, Ik heb stjach don aardig shelantje ar pe, as je bennen he. Sjo blach, sjo duat dansen is voor a chalm, Sjo kutsi mach ruagen, sjo kauti doch harich. Vaget na nabi mo jet kliech ne benje, Jou neoch genaatje chatjech nie os de chle, le duat an du. Ik heb een garden, gaan je de moordak een falu, Jos je skeetjes benate, miege piarle arshanad. Hai uur zonne sharis ga ge die falig voor nanal, As je vatte van de paasje ik negaagje werd pianoch, zijn nuance skeetj. Kudde naule men hate, had ne shark en roeskig, had falla van je Spanje, nie laven een guusor. Get es fas an een aatje, smore sharlein mjoren, juins is in jok, je guttik is genotein, ik en hoi. Overaren pies in je dune garsulen, had tank dan groeier, gewelle mate scho van huver. Snan jenig du kjarstes gein, frishtig du skarsten en duna, Kos na rake je naatje scho lecho trase wat dulik, leg in gast.